Kuerzt Wuert zu de Wittleit, Wéi d'Petitionären hei waren, kruten se vun all Mënsch op d'Schëller geklappt. An se ware frou a sinn heem gaangen a se duechten, elo geschitt eppes. De Pierre Gramegna war alt mol nees eng Kéier den eenzegen Éierleche vun der Majoritéit, wéi hien hinnen op de Kapp zou sot, si sollte frou sinn, iwwerhaapt déi Iwwergangsfrist vun 3 Joer ze hunn. Am Ausland wier dat manner. Dat war esou, ech mengen, Här Gramegna kann dat bestätegen. D'Wittleit sinn definitiv net déi, déi hei vun der Géisskan profitéieren. De Wittfraen an de Wittmänner hir Liewenshaltungskäschte gi mam Doud vun hirem Partner gi mam Doud vun hirem Partner kaum kaum erof. Den Entretien vum Haus bleift dee selwechten, d'Hëtzes och, d'Assurancen och, d'Poubelle, d'Gemengen, d'Taxen an esou weider an esou fort. Engem enger drastescher Reduktioun vun hirem Revenu steet kaum eng Reduktioun vun hiren Dépensen entgéint. An da schloen och nach d'Steieren zou. Natierlech gëtt et Wittleit, déi sech esou gutt stinn, datt se net doduerch an Nout geroden. Mee et gëtt eben och eng Hellewull anerer. Si sinn d'Laissés pour compte vun dëser Reform an si wëssen et.